Dai, dai, dai. Passaggio integrale. Ah, però insomma, il primo gruppo era abbastanza pieno, pensavo che era di meno. Hanno chiuso al 2000. Ah, tutti vecchiotti ho visto. Siamo primi, ma saremo i primi! Grandi! Qua si vedono. Se scendiamo qua. mostrino.